Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ҩаԥхьа аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит амчыбжь азы еиҳа иалкааз аспорт жәабжьқәа. Астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Лаҵарамза 1 азы Очамчыра араион Кәтол ақыҭа имҩаԥысит итрадициатәу аҽыбӷаҟазаратә спорттә еицлабрақәа. Ҷыдала сынтәа арҭ аицлабрақәа азкын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҟны игаз аиааира амш. Аҽырҩреи еиуеиԥшым ахәмаррақәеи рыҟны аԥхьагылара аазырԥшыз Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿы. Ааԥыни аџьеи рымшныҳәа аҽны Кәтол аҽыбӷаҟазаратә сезон аартра иадҳәалаз аусмҩаԥгатә зҽалазырхәырц имҩахыҵыз ауаа рацәан. Апрограмма иарбан аҽымпыл, аҵәеигәыдҵа, аҽырҩра, 1400, 1400, 2000 метра. Аиндаҭлара иалахәын х-командак: Кәтолаа, Џьгьардаа, Уарчаа. Еиҿкаан иара убас арлахҿыхратә программагьы, уи иалахәын Гәдоуҭатәи ансамбль «Ахьышьҭра», Очамчыра араион акультура аҟәша ахаҭарнакцәа, ашәаҳәаҩцәа Мана, Артур Лакрба. Ишдыру еиԥш, есышықәса ҳара Кәтол ақыҭа амза маи 1 азы имҩаԥаҳгоит аҽырхәмаррақәа. Ари традицианы иҳамоуп ҳара жәытәнатә аахыс. Абра уажәы ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы, Жәанаа рдәахьӡуп аԥсышәала. Абра еизон аиҳабацәа, аџьабаа дуӡӡа збахьаз аиҳабацәа, убырҭ рыбзоурала ҳҿаргьы иахьагьы ари аҵасқәа ныҟәыргоит. Ари ахәыҷқәа ргәы шьҭнахуеит, ажәлар еиднакылоит. Аԥсны аспорт азҟаза Омар Коӷониа ихьӡала аҵәеигәыдҵара мҩаԥган. Еиндаҭлон Кәтоли, Џьгьардеи, Уарчеи рҽыбӷаҟазацәа. Афинал аҟны еиқәшәеит Кәтолааи Уарчааи, аԥшәмацәа 2:0 ҳәа аиааира ргеит. Аԥхьахәтә фонд 80 нызқь мааҭ ыҟан. 50 нызқь мааҭ аиааира згаз ирырҭеит, 25 нызқь мааҭ Уарчаа, 15 нызқь мааҭ Џьгьардаа. Аҷкәынцәа ыҟоуп, ихәмаруеит, ибзиан, нас аӡә диааип, аӡә даҵахап, уи гәаара аҭахӡам, аԥсҭазаара аҟан, нас зегь зиааиӡом, уи иашоуп. Аҽырҩра ари аԥсуа иқьабз ауп, абри аԥсуара жәытәнатә аахижьҭеи абри ирымҳәо ҳабацәа, рабацәа ныҟәыргон абри аҽырҩра зныҟәыргоз, еибанарбон, ахьӡ аман аҽыҩқәа аныҩлак, астолқәа ҟаҵаны, еидтәалан, патуи ламысла еиқәшәаны абри заҟа ҟарҵон. Сара раԥхьаӡа акәноуп ара аҽырҩраҿы схы аласырхәуеижьҭеи, аус ахәаԥшра изныкымкәа саахьан, аха аконцерт программа рыҭо раԥхьаӡа акәны сара саҭааит Кәтол ақыҭа. Сара еиҳарак срыдгылоуп Кәтолаа, избанзар сҭаца лашьа уа дыхәмаруеит, аҽгьы азыҟаиҵон. Аԥсны аспорт азҟазацәа аишьцәа Алхаси Гарики Палаванӡиаа ргәаларшәара аҳаҭыр азы имҩаԥгаз аҽымпыл аҟны Кәтолаа 12:7 ҳәа аиааира ргеит. Афинал аҟны Џьгьардаа ирыцхәмаруан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа аишьцәа Пантик, Валентин, Иван Тапаӷәуаа рыхьӡала Аԥсны ииз ашьацқьа злоу аҽқәа 1400 метра иҩуан. Актәи аҭыԥ игеит Дамеи Сақаниа, аҩбатәи Руслан Дочиа, ахԥатәи Беслан Бжьаниа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз ргәаларшәаразы имҩаԥгаз 2000 метра аҽырҩраҟны аиааира игеит Дмитри Қардиа, аҩбатәи Инал Гәаланӡиа, ахԥатәи Кандид Лагинӡиа. Ҽаанбзиала шәнеиааит, шәадныҳәалаз иахьатәи аныҳәа. Аиашазын, иахьатәи аныҳәа Кәтол ақыҭа ԥшӡа, аԥсуа қыҭа имҩаԥысуа, ари аԥсуа ҟазшьа змоу, ҳаԥсуа ҵасқәа, ҳатрадициақәа ажәытәра иагәылган иаауа аныҳәақәа ируакуп. Аиаша азыҳәан, дарбанызаалакгьы иахьа абра иалахәу, избо, изаҳауа ари даараӡа гәахәарас иҳадаҳкылоит. Рыԥсы зықәҵа, рхы зықәҵа ҳаҷкәынцәа иҳарҭаз аҭынчра, аиааира, убри нагӡаны, еснагь ҳаԥсуа қыҭақәа, ҳаԥсынра, ҳаԥсуа бираҟ ахашәыршәыруа, аҭынчра ыҟаны, еснагь ҳаиқәгәырӷьо, ҳаиԥыло Анцәа иҟаиҵааит. Шәадныҳәалазааит иахьатәи аныҳәа, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. 1400 метра аҽырҩраҟны актәи аҭыԥ даԥсахеит Саид Гәырчиани, аҩбатәи Баҭал Ахсалба, ахԥатәи Алик Багатуриа. Аҽырҩра аӡбаҩ хада Џьарназ Бениа иажәақәа рыла, Кәтолтәи аҽыҩҷкәынцәа Аԥсны иреиӷьӡоу ҳәа иазгәаҭоуп. Дара 2014, 2015 шықәсқәа рзы Аԥсны иачемпионхахьан. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Анапылампыл азы ахацәа рыбжьара Аԥсны ахраҿы агаразы аицлабраҟны аиааира агеит Аҟәатәи ҳакоманда. Атурк рыла ишьақәгылаз аицлабра иалахәын акомандақәа жәба. Атурнир мҩаԥысуан мшаԥымза 8 инаркны лаҵарамзанӡа. Афиналтә хәмарра шымҩаԥысыз Адица Саӷариаԥҳа ишәлырдыруеит. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Аҟәа ареспубликатә хәыҷтәы спортшкол ахыбраҟны ихыркәшахеит ахацәа рыбжьара анапылампыл азы Аԥсны ахраҿы агаразы ачемпионат афиналтә хәмарра. Зынӡа ачемпионат иалахәын ҳтәыла араионқәа рҟнытәи жә-командак. Аицлабрақәа зегьы аинтерес рыҵаны имҩаԥысит. Анапылампыласыҩцәа иаадырԥшит азыҟаҵара ҳаракы. Ачемпионат иалахәыз аспортсменцәа рыбжьара иҟоуп ааха заузгьы. Анапылампыл иазыԥҵәаз аԥҟарақәа инарықәыршәаны имҩаԥган ахәмаррақәа зегьы. Ачемпионат аӡбаҩ хадас даман Аԥсны анапылампыл афедерациа ахада Аслан Ҭырқьба. Финал был ожесточённый. Первая игра, играли Чандара против «Спартака» молодёжи. До последнего не было понятно, кто победит. Со счётом 3:2 выиграли молодёжь, «Спартак». Все выложились на полную, показали всё своё мастерство. За самый основной кубок боролись две команды, «Сухум» старшая и «Динамо» ФСБ. Там тоже не менее интересная получилась игра. Со счётом 3:1 победила сухумская команда. Счёт не такой был интересный, как сама игра. Игра была намного интереснее, ожесточённее. Афиналтә хәмарраҟны еиқәшәеит ԥшь-командак рыхәмарҩцәа: Аҷандарантә, Аҟәантә, Аҟәатәи «Спартак» акомандеи Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура Аԥсны иҟоу аҳәаахьчаратә усбарҭа акомандеи. Ҳәарада, афиналтә хәмарраҿы аиҿагылара ӷәӷәа аадырԥшит аспортсменцәа. Ачемпионат аихшьаалақәа рыла Аԥсны ахраҿы иаԥсахеит Аҟәатәи акоманда ахәмарҩцәа, аҩбатәи аҭыԥ Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура Аԥсны иҟоу аҳәаахьчаратә усбарҭа акоманда, ахԥатәи аҭыԥ Аҷандаратәи анапылампылтә команда ахәмарҩцәа. Ачемпионат иалахәыз акомандақәа рыхәмарҩцәа амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи ранашьан. Иара убасгьы актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа аанызкылаз акомандақәа ирыҭан аԥаратә сертификатқәа. Крайний турнир 19 мая, посвящённый первому президенту Федерации волейбола Пилия Эдуарду Константиновичу. 19 мая будет начало турнира. Приезжают с России команды, с Северного Кавказа. Две команды приезжают с Туапсе, Невинномысск, Южная Осетия, Северная Осетия. Будет очень интересный турнир. Рыхьӡ ҳәан ачемпионат иреиӷьыз ахәмарҩцәа. Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура Аԥсны иҟоу аҳәаахьчаратә усбарҭа акомандаҟнытә далкаан Дмитри Накитов. Егьырҭ акомандақәа рҟнытәи иалкаан Асҭамыр Инаԥшьбеи Владислав Делбеи. Арҭ аспортсменцәа ирыҭан аԥаратә сертификатқәа анапылампыл азы ашәҵатәы аахәаразы. Ачемпионат еиҿкаан Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны анапылампыл афедерациеи рыбзоурала. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Аԥсны даан дыҟоуп акарате азы адунеи ачемпион, жәларбжьаратәи инструктор Игорь Моисеев. Иара ашколқәа рыхәҭак аҟны аспортсменцәа рзы имҩаԥигеит асеминарқәа. Уи адагьы Аԥсны акарате намичи афедерациеи Донецктәи афедерациеи рыбжьара арҭ аспорт хкқәа рырҿиареи аԥхьаҟа русеицуреи рзы еиуеиԥшым азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аԥсны акарате намичи афедерациа анапхгара иҟанаҵаз ааԥхьарала Донецкынтәи аԥышәарақәеи асеминарқәеи рымҩаԥгаразы Аԥсны даҭааит жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, ахәбатәи адан амаҟа еиқәаҵәа змоу, ҩынтәны адунеи ачемпион Игорь Моисеев. Иара аҟазаратә классқәеи асеминарқәеи рымҩаԥгаразы хынтәуп Аԥсныҟа даауеижьҭеи. Асеминар иара нас аԥышәа дуӡӡа унаҭоит. Избанда аԥышәа ҳәа нас, иара Игорь Моисеев нас даараӡа ирацәаны аспорт аџьабаа дибалахьеит, ирацәаӡаны ачемпионатқәа дырхысхьеит, нас убри азыҳәан иԥышәа дууп, иԥышәа дууп азыҳәан ахәыҷқәа иҿырҵаауа рацәахоуп, раԥхьаҟа азыҳәан даараӡа ирыхәоуп. Асеминарқәа абас иаҳа есышықәсагьы имҩаԥаҳгоит, иара убасгьы нас есышықәсан даҳзаауеит Александр Чичеварин. Александр Чичеварин нас президент Федерации России ҳәа дыҟоуп, нас убригьы даҳзаалоуп. Игорьгьы нас аҩызара ҳамоуп, нас убри азыҳәан нас уигьы аԥхьара исҭо. Абас нас мастерцәа инысзааилоуп уажәы, нас уажәы ааигәа еиҭа Санкт-Петербург аҟынтәи аҷкәын даан ара, аԥшьбатәи даан имоуп, уигьы убригьы асеминар бзиаҵәҟьаны имҩаԥигеит, нас абас ҷыхәыҷла ахәыҷқәа рзыҳәан ибзиоуп. Иазгәаҭатәуп ҳфедерациа адунеи зегьтәи аиҿкаара ишахыԥхьаӡало. Адунеи, Европеи рчемпионатқәа рыҟны ҳаспортсменцәа Аԥсны абираҟ иаҵагыланы иқәгылоит. Уи крызҵазкуа хҭысуп ҳара ҳзы. Аспортсменцәа рыҩаӡара аизырҳара адагьы ҳазыҟаҵаҩцәа рԥышәа еиздырҳауеит, аҿыцрақәа рхы азыркуеит. Аԥсны акарате намичи афедерациа ахада Ҭемыр Ҵлаиа аԥшьбатәи адан аиуразы аԥышәа дахысит. Ҵыԥхцәа исҭихьан ахԥатәи дан ҳәа. Аха нас абри сахьалахәу Всемирная федерациа ҳәа ахьоу, нас уи еиҳабыс дамоуп Виачеслав Тимофеев, ажәбатәи дан имоуп. Нас ҵыԥх август азы нас чемпионат мирагьы ҳалахәын, убра дара рҿы Чебоксар, убрагьы нас саргьы салахәын. Сҵаҩцәагьы ҳаиқәыршәан, нас аҭыԥқәагьы аанаҳкылеит, егьит, убри зегьы иахәаԥшит, нас абри досрочно ҳәа нас исдырҭеит сара, досрочно, аха егьи аамҭа нас хәышықәса ҵыр акәын, ахԥатәи дан хәышықәса ҵыр акәын, нас исоур акәын, аха са хәыҷык заа исоут. Асеминарқәа мҩаԥган Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны, уи иалахәын 50-ҩык аспортсменцәа. Аҟәа зҽазыҟазҵо акаратистцәа инарҷыданы, араҟа иалахәын Кәтоли Гәдоуҭа араиони рхаҭарнакцәа. К своим друзьям в Абхазию я приезжаю уже в третий раз. Вот, и каждый раз, когда я сюда приезжаю, провожу здесь технический семинар для ребят, которые тренируются здесь, в Республике Абхазия. Народ Абхазии очень такой гостеприимный, да, очень тепло встречают. Мне очень нравится приезжать сюда. Также команда из Абхазии приезжали к нам в Донецк на Кубок Деда Мороза, на соревнования. Дай бог, если всё будет хорошо. Ждём перед Новым годом также команду Абхазии к нам в Донецкую Народную Республику. Асеминар мҩаԥызгоз Игорь Моисеев иҳәеит аԥсуа спортсменцәа аҟазара шрылоу, ахалҵшәа бзиа аиуразы хамеигӡарада аусура шаҭаху атәы. Поделиться методиками, поделиться опытом, где-то что-то кого-то поправить, кому-то что-то там уточнить, помочь, чтобы для развития, чтобы было полезно всем. Есть, конечно, начинающие ребята, да, которым нужно ещё очень много чего показывать, рассказывать. А есть очень хорошие ребята, мне очень нравится их дух, их отношение, знаете, работоспособность. Каратэ на меч азы Евразиа ачемпион Геннади Цлаиа аҩбатәи адан аиуразы аԥышәарақәа қәҿиарала дшархысыз атәы иҳәеит. Уи адагьы иара асеминар далахәын. Уи еиуеиԥшым афедерациақәа рҟан ус иҟоуп. Нас ҳа ҳҟан Шотокан 10, 10 данқәа рҟынӡа инаӡоит, еиуеиԥшым афедерациақәа иреиԥшымкәа. Ҳа ҳҿы нас уаанӡа актәи адан ҳаухьан, 2010 шықәса рзыҳәан, 13 шықәса рышьҭахь аҩбатәи адан соуит. Акарате иара ишьақәгылоуп атехника, кихон ҳәа иахьӡуп, кихон. Нас ката, кумите ҳәа ишьақәгылоуп. Урҭ зегьы-зегьы иаҳа иаҳарӷәӷәарц азыҳәан ауп абри зегьы семинар заанӡа. Асеминар еиҿкаан 2 сааҭк инарзынаԥшуа. Аԥсны акарате на мечи афедерациа ахада Ҭемыр Ҵлаиа иазгәеиҭеит, есышықәса аспортсменцәа рԥышәа аизырҳаразы Урыстәылантәи аҟазацәа Аԥсныҟа ааԥхьара шрырҭо. Уи адагьы аҟазаратә классқәа еиҿыркаауеит араҟа. Аԥсны ахи аҵыхәеи иааидкыланы 100-ҩык инарзынаԥшуа рҽазыҟарҵоит каратэ на мечи. Аҳәаанырцәгьа реихьӡарақәа маҷым. Гәдоуҭатәи акоманда азыҟаҵаҩ Инал Цыгәба иҳәеит аспорт хкы каратэ на мечи аԥҟарақәа рыҽшырымԥсахуа, аха аԥышәа еизырҳара азыҟаҵаҩ изы ишхымԥадатәиу. Семинарқәа рҿы иунаҭақәо даара рацәоуп, аха ари иаҳамбац ҳәа, ус, издыруам, нас, аиаша шәасҳәап, атренерцәа уажәы иаҳдырбо акы акәзаргьы, ҽакала дахцәажәон, ҽакала иуирбоит акәымзар, егьырҭ зегьы иаҳбац иаҳа иаҳҵац. Мамоу, аԥҟарақәа рҽаԥсахӡам, ус ицац ицоит, аха егьи нас ҽакала ҳаимырбозар, ҽакала, нас уи техника ус злоу, ааи, техника. Егьыс ибзианы имҩаԥигоит, ҟазак иаҳасабала сахьихәаԥшуа, даара сгәы иахәеит, уи изы асеминарқәа ирацәаны имҩаԥгатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳазҭоу амзазы Санкт-Петербург имҩаԥысраны иҟоу каратэ на мечи азы адунеи жәларбжьаратәи ачемпионат аҟны иқәгылараны иҟоуп аԥсуа спортсменцәа. Уахь аҽалархәразы уажәнатә иџьбароу аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит. Иаҳхысуа амчыбжь азы еиуеиԥшым акаратэ астильқәа рыла аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи рзы еиҿкаан асеминарқәеи аԥышәарақәеи. Урҭ рымҩаԥгаразы Аԥсныҟа ааԥхьара рыман зыҩаӡара ҳараку жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟазацәа. Асеминарқәа руак шымҩаԥысыз сколлега ланҵамҭаҿы. Аԥсны еиҿкаау акарате афедерациа иаҵанакуа еиуеиԥшым аклубқәа рыспортсменцәа еиԥҟьарада есымша рзыҟаҵаратә процесс мҩаԥыргоит. Иара убасгьы ҳаспортсменцәа лассы-лассы акарате азы Урыстәылатәи ачемпионатқәеи атурнирқәеи рахь ааԥхьара роуеит. Уаҟа акаратистцәа ирымоу азыҟаҵара ҳарак иабзоураны алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Изныкымкәа Аԥсны иаҭаахьоу акарате азы Краснодартәи еизго акоманда азыҟаҵаҩ Александр Давыдов аспортсменцәа аҟазаратә курсқәа рзымҩаԥигоит Аҟәа. Уи адагьы акарате иазҷыдоу атехника аус адуларазы аҽазыҟаҵарақәа ирыхижьуеит акаратистцәа ҿарацәа. Разминка, она должна подготовить наше тело и наши мысли к тому, чтобы стопроцентно эффективно использовать все наши возможности. Если мы немножко недоразомнёмся, это гораздо более опасно, чем если мы чуть больше сделаем разминку. Если мы недоразмялись, у нас могут не включиться механизмы координации движения, и мы просто либо травмируемся, либо себя не проявим. Ну, по последним, так скажем, моим тренерским как бы идеям, минимальная разминка должна составлять час, а для тяжеловесов даже больше, до 1,5, до 2 часов, потому что иначе мы не можем преодолеть вот этот вот синдром первого боя, когда человек выходит не размявшийся, и первый бой у него получается скомканным. Ҳаиҿцәажәара аҿы Александр Давыдов инаҵшьны иазгәеиҭеит азыҟаҵаҩ иус аҟны ихадоу акы акәны ишыҟоу аспортсмен акарате иазҷыдоу атехникатә усушьа еилыркаареи ииашаны изнагашьеи шракәу. Семинар я провожу сейчас по просьбе Федерации каратэ Республики Абхазия. И, ну, это одно из направлений моей деятельности. А семинары могут быть совершенно разные. Они просто дают возможность тренерам и спортсменам мыслить творчески, мыслить в нужном направлении. Потому что очень часто бывает, что всё вроде бы хорошо, но мы устаём от однообразия, от зацикленности. А когда приезжает другой хороший тренер, у него есть свои хорошие идеи, которые опробованы, которые где-то он применял, и он передаёт это и тренерскому коллективу, и спортсменам. Александр Давыдов аҽазыҟаҵаратә ус анхиркәша ашьҭахь, Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахада Ҭарашь Ҳагба диҭааит лаҵарамза 6 рзы каратэ азы ҳтәылаҟны имҩаԥысран иҟоу зымҽхак ҭбаахо атурнир аиҿкаара азҵаарақәа ирзааҭгылеит аилатәара иалахәыз. Александр Леонидович, вы проводите уже 2 дня в сегменте образования семинары, повышаете квалификацию нашим мальчишкам, тренерам. Это очень хорошее направление, это благое дело, это то, что нам необходимо. Наши общественные организации, федерации должны взаимодействовать хорошо как раз в этой сфере. Очень важно, чтобы это было не в устной форме, а в письменном виде соглашение. И не только на уровне федерации, но и на уровне Министерства спорта. Что касается Государственного комитета и Министерства спорта Российской Федерации, мы подписали соглашение в 17-м году ещё, и по пунктам пытаемся развивать те или иные направления. Аԥсны акаратэ афедерациа ахада Сергеи Демианов инаҵшьны иазгәеиҭеит ҳтәылаҟны еиуеиԥшым ачемпионатқәеи атурнирқәеи рымҩаԥгара аамҭа анааигәахо аԥышәеизырҳаратә семинарқәа шымҩаԥырго атәы. Уи адагьы Сергеи Демианов иҳәеит лаҵарамзазы Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу атурнир рыҽшазыҟарҵо атәы. Акаратэ азы Урыстәыла зегьтәи арефери категориа змоу Артиом Гаспариан дадыԥхьаланы аӡбаҩцәа рзы аԥышәеизырҳаратә семинар амҩаԥгара ргәы ишҭоу. То, соответственно, наш корпус ни в коем случае не должен судейский отставать от всемирных правил каратэ, Всемирной федерации каратэ, чтобы наши спортсмены, выступая здесь, полностью соответствовали всем нормам, которые приняты во всём мире в каратэ. Я считаю, что если говорить о статусе турнира, международном статусе турнира, то здесь нашим судьям без помощи наших коллег вообще не обойтись. И здесь уровень судейства, да, должен в первую очередь на международном турнире должен быть международный уровень судейства. Обеспечить такой по пока предварительным договорённостям, да, то, что мы намечаем, мы, скорее всего, сможем. И поэтому нам, да, как вы подметили, может быть, документально, может быть, заблаговременно провести нужно ряд мероприятий по пунктам, которые должны наш турнир подвести под статус международный. Вот если мы каждый из этих пунктов будем соблюдать, то проблемы в его проведении, скорее всего, не будет. Аиԥылара ахыркәшамҭазы аҩганкгьы ирҳәеит анаҩстәи ачемпионатқәеи атурнирқәеи рымҩаԥгаразы изныкымкәа аилатәарақәа шымҩаԥырго. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Инаҳагӡоит ҳдырраҭара, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Акыр шықәса ҵуеит Борис Багателиа адиудои асамбои рзы аветеранцәа рыбжьара итрадициатәу атурнирқәа иҽрылаирхәуеижьҭеи. Иҳаҩсыз амчыбжь азы ас еиԥш атурнир мҩаԥысит Санкт-Петербург. Аицлабра азкын Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аиааира амшныҳәа. Уи иалахәын ақәыԥшцәа реиԥш аспорт аветеранцәа. Урҭ рыбжьара Асовет Еидгыла аспорт азҟазацәа, адунеи, Европеи рчемпионцәа. Борис Багателиа ҳаиҿцәажәараҿы дазааҭгылеит Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аветеран иаб иашьа иҭоурых. Уи иара ихьӡ аҳаҭыр ақәҵаразы итрадициатәу атурнир есышықәса ихы алаирхәуеит. Ушьҭа 12 шықәса ҵуеит, ибжьасмыжьӡац сцоит, иара асоревнование абри изызку, нас, Аџьынџьтәылантәи ааны еибашьыз роума изызку, саб иашьа гәакьа аибашьра далан, дзымгьежьӡеит, Керчь убра, аҵыхәтәантәи убра дрыԥшааит, Керчь убра дынхеит. Иуҳәозар, нас, изымгьежьӡеит афронт ахь иахьдәықәырҵаз аӡәгьы иара идагьы. Убри хшара имамызт, акгьымызт, ипатреҭқәа згахьеит уа, интервиуқәа рысҭахьеит ирацәаны, нас дала сгәалашәоит, ари санду лгәы дкылхон есымша, сыҷкәын мааит, саб иԥсы ахьынӡаҭаз. Игәы икылхон. Уашьа, уашьа иоуми, нас, ара, иара аибашьрақәа аҩбагьы, Финляндиа, фински аибашьра далахәын, уа деибганы далҵит Аџьынџьтәылатәи аибашьра. Сентиабр сцоит 41, 42 рзы, декабр 12 убра даанхеит, убри Керчь. Сынтәатәи ақәгылараҟны Борис Багателиа иԥеи иареи аицлабра рҽаладырхәит. Борис Багателиа 90 кьыла зкапануаз аветеранцәа ҟазацәа рыбжьара хеиԥыларак мҩаԥигеит, дара зегьы дыриааиуеит, актәи аҭыԥгьы ааникылеит. Иԥа Алиас Багателиа арӡна медал даԥсахоит. Сиааирагьы зыхҟьаз, зыбзоуроу иоуп ара, Абыхәба Фираҭович ду, дыжәдыруазар акәхап, Виачеслав, убри дасын, Егзеков иеиҳәеит, абас аԥсуаа абра иқәгылоит ҳәа. Аҿар аарышьҭит, анахь сыԥшуагьы разминка аҟаҵан ҳаныԥшы, аԥсуа флаг ааганы, уа Питер иҟоу ауаа икнарҳаит. Нас ианызба, ара ааигәа снеин ҳаицәажәеит. Ари ианызба, хәыҷык шьҭа, зны сгәы шьҭнахит, зны схахьы имааиӡеит, аҵахароу шьҭа иааироуп, избан акәзар, аҿар ааины иантәа. Нас ус сгәы иаанагеит, ахьымӡӷ ааҳгар иашам, иахьынӡасылшо ибжьасыжьыр сҭахым, аамҭала саҟәыҵуа салагаргьы, абри ауп аҷкәынгьы дзызго, нас 10 шықәса 10 зхыҵуа смоҭагьы дыҟоуп, уигь далагар, ус исҭахуп, макьана иахьынӡасылшо смоҭагьы. Атрадициа. Смоҭагьы дықәгыло, аҷкәынгьы, сыҷкәынгьы, саргьы абас еицырбар сҭахуп, аха макьана хәыҷык дхәыҷуп. Иаҳхысыз амзазы Борис Багателиа ааԥхьара иман асамбо азы аҟазацәа рыбжьара Москва иарту ахраҿагаразы аицлабраҟны. Араҟагьы Борис Багателиа 65 шықәса зхыҵуа рыбжьара аиааира игоит. Уа +100 ҳәа иҟан, иаҳа хәыҷык имариан уа 100, иаҳа имариан, уа самбогьы сықәгылан, актәи аҭыԥ ааныскылт, нас дзюдо по старые правила ҳәа ҟарҵоит, 5 шықәса ҵуеит абри иалагеижьҭеи, уагьы. Уи ус сгәы иаанагеит, акы сиааит, саҟәыҵып, иазхоит, егьит сгәахәын, аха нас ус атренер ус иҳәеит, иҳәеит, ара уиааизар анахьгьы уиааиуеит, уқәгыл ҳәа саҳәара далаган, адырҩаҽны уи ачемпионат аҟангьы сықәгылеит, уагьы саиааит, актәи аҭыԥқәа ҩыџьарагьы згеит. Еиҭамҩасран иоуп ачемпионатқәа Россиа, Ижевск ҳәа иҟоуп, убри ҟалоит маи, абри амза анҵәо, маи 29 азыҳәа, по самбо убри ҟалоит. Шыҟало ҳбоит уигьы. Са сықәымгыларгьы, иара аҷкәын дықәсыргылар сҭахуп. Нас сынтәа иҟало-иҟамло макьана иҳаздырӡом, абри аибашьрақәа иахҟьаны адунеи ачемпионатқәа мҩасӡом, нас сынтәа ус рҳәоит, иҟалар ҟалап ҳәа ус рҳәоит, ачемпионат мира. Ну, иҟалозар ҳбап, ишыҟало, иҳалшозар, игәаҳҭап. Борис Багателиа 63 шықәса ихыҵуеит, аха арԥыск еиԥш схы збоит иҳәоит. Иқәра зықәроу аламала аспорт аанрыжьуеит, аха иара профессионалла иҽазыҟаиҵоит. Аԥсабара иснаҭо адоуҳатә ҟазшьақәа рацәоуп, иҳәоит аҟаза. Агрод аан еиҳарак саангылаӡом, уатәа са сахьынхо адгьылқәа бгеит, егьит, узынхо иҟамызт ҳәа исҭахыҵәҟьаз убрахь акәын, аха абра Мерхьоул, абра дача ҳасабала иасхәоит, убрахь схалоит. Убра аҭыԥ бзиоуп, аҳауа бзиоуп, аҩырҭа ауп, ҽакала исҳәаӡом, ауха Питернтәи сааны самолиот сҭыҵын, сықәгылан, ауха сааны сырахәқәа еилырганы убас иҟасҵеит. Убра сцаны аҽы сымоуп, ашьха усгьы сшәарыцоит, сҽы ыҟоуп, акы уадҳәаламзар, иахьа ақыҭа уадҳәаламзар ицәгьоуп. Ақәыргьежьра ҟалаӡом, иулшаӡом. 60 ишәахәаԥшуеит шәара, 60, 50, 60 ауаа знеиӡом. Изныкымкәа ҳдырраҭарақәа рыҟны ҳарзааҭгылахьеит Борис Багаҭелиа испорттә мҩа, уи ахатә ҭоурых амоуп. Еснагь ахәаԥшҩы дзызҿлымҳау, иара дызнысыз аҭоурых амаӡақәа узааиртуеит. Ари са сахьынхоз аҭыԥ Брымба инхоз ауаа аиҳабацәа исарҳәон, сабду аҭаацәара анаԥиҵоз 60 шықәса дҭысхьан. Шьыбжьонӡа драшәон, иҳәеит, шьыбжьон дҭыҵын, Воархәы убра дынхон, Волгач ҳәа дыҟан, дыӷәӷәан, амилициа диақәԥон. Нас уара усҟәаҵ, ушьит, исылшом аниҳәалак, дааҳәны убри Брымба дыҩҭысын, Ҭхьына дцон, Ӷәырза Либаџа ҳәа дыҟан, абри диақәԥон, иара дкьаҿын, аха дыӷәӷәан рҳәон. Нас даауан арашәара. Иара 60 шықәса далгахьан. Уи 60 шықәса уи қәра дуӡам, аҭаацәара анаԥиҵоз акәын, ахшарагьы иоуан, амоҭацәагьы ибон, амаҭәа-шьмоҭагьы ибон, ихы уахь икыдын. Ҳара уажәы 50, 60 уи даннеилак иаразнак игәы каҳауеит, ушьҭа уаҳа сызцаӡом, ушьҭа уаҳа сыԥсуеит ҳәа, иара аԥсрагьы ҟазҵо убри ауп. Уаанӡатәиқәа ӷәӷәан ауаа дара рхаҭагьы, ауаа ӷәӷәан ирфозгьы цқьан, уи азыҳәан ицо ауп изааиуа. 63 акәым, 35, 30 зхыҵуагьы ыҟаны, исылшоит ацәырҵра ақәԥара, исылшоит. Избан акәзар, шьыҭгьы иагсмырхаӡац макьана. Наоборот, иацҵо, ус рҳәоит, иацҵара уалагеит, наоборот, рҳәо. Ишәгәалаҳаршәоит, Борис Багаҭелиа аветеранцәа рыбжьара ҩынтәны адунеи дшачемпиону, иара убасгьы адунеи ачемпионат аҟны араӡны еиҳаџьаз игахьеит. Хынтәны Урыстәыла дачемпионуп, Урыстәыла ахраҿа даиааихьеит. Асамбо азы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Аицлабрақәа рыҟны Борис Багаҭелиа «Самбо 70» захьӡу Москватәи аклуб ахьӡала дықәгылоит. Ҳгәыла ԥҳәысгьы даасыргәырӷьап ҳәа сҳәан, аԥсшәагь ласҳәан, нас абас ҳажәла аанагьы адунеи аԥхьа санааизоуп. Ианлас иҳәеит, ус лҳәеит, иҳәеит, шәара ижәдыруеи Багаҭелиа ақәԥарада ҳәа лҳәеит, иҳәеит. Уаҳа ижәдыруеи лҳәеит, ус иҟоу идоуп. Аха даҽакы, убри схазырша даҽа уск сақәшәеит. Абра Ҷанба ԥсрак цон, ԥсрак аан Фираҭович сареи ҳнеин аԥсы ҳааин ҳааихагылеит. Ҳанааихагыла ан иҵәуоз, даангыланы, нан, абри иаҭыԥума, аха нас унбазбо, уан дукәыхшоуп, уқәрагьы маҷӡамкәа ҳәа, абра дааин сгәы аҵаны исыдылныҳәалеит аԥсы ҳшеихагылаз. Абри ауп ауаҩы игәы шьҭызхуа, абри ауп ауаҩы, абри ахаан иаргьы ихашҭӡом, саргьы схашҭӡом, ларгьы дсыздырӡом абри исыдызныҳәалаз, аха инбо дсныҳәало, нан, унбазбо, нас лҳәеит, уан дукәыхшоуп ҳәа абра дааин абас исыдылныҳәалеит, аҵәуара дааҟәыҵын аԥсы ҳшеихагылаз. Ҳазҭоу амза анҵәамҭазы Урыстәыла ачемпионат мҩаԥысран иҟоуп, иара убасгьы ҳазҭоу ашықәсазы адунеи ачемпионат еиҿкаахар алшоит. Арҭ аицлабрақәа ралахәхаразы аҭак аҳәара макьана изаацәоуп, иҳәеит Борис Багаҭелиа. Лаҵарамза 6 рзы апрофессионалтә боксиор Игорь Адлеиба Екатеринбург имҩаԥысран иҟоу абокстә хәылԥазаҿы Молдавиа актәи аномер Максим Черничук диеиндаҭлараны дыҟоуп. Черничук апрофессионалцәа рыбжьара ԥшьеиндаҭларак мҩаԥигахьеит, ишәгәалаҳаршәуеит ҳбоксиор аринг аҟны зныкгьы дшаҵамхац. Лаҵарамза 10 рзы Гәдоуҭа араион Дәрыԥшь ақыҭан имҩаԥысран иҟоуп аҽыбӷаҟазаратә спорттә еиндаҭларақәа. Уи рҽаладырхәуеит Гәдоуҭа араион иаднакыло акомандақәа: Аацы, Ҟәланырхәа, Дәрыԥшь, Жәындәрыԥшь, Ҷырхәа. Аиааиратә ҳамҭа фонд ыҟоуп 440 000 мааҭ. Аҽыбӷаҟазаратә спорт лабҿаба избарц изҭаху зегьы Гәдоуҭа араион аспорт еилакы аԥхьара шәынаҭоит. Ҳаҭыр зқәу ҳателехәаԥшцәа, иахьазы абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз. Ҳаиқәшәоит иааиуа ахәаша. Абзиараз!